ちは皆さん、お元気ですか？ Hello, how are you? Today grammar video number 111 of JOPT N4. In previous videos, we learned noni, ために separately. But today we're gonna compare these two when we can use noni and when ために. Three different cases. 1番目 when we can use ために and noni both. This money, I'm gonna use it to go on a trip. At first, I'm gonna say this sentence using ために and the second with noni. このお金は旅行します。旅行するために使います。このお金は旅行するために使います。このお金は旅行します。旅行するのに使います。このお金は旅行するのに使います。Translation in English of these two sentences is the same, but the nuance is a little bit different. ために is more formal and also expresses more intention, purpose, 目的。Noni is more in spoken language and it's more casual. Noni has got more practical tone. It's not so much about your intention, strong intention, but it's about the usage. In both cases, we can use with noun. ために then noun のために noun にこのお金は旅行のために使います。このお金は旅行のために使います。このお金は旅行に使います。お金は旅行に使います。2番目、You can use ために but you cannot use のに。I came to Japan to study Japanese. 日本語を勉強します。勉強するために日本に来ました。日本語を勉強するために日本へ来ました。We can say this same sentence using noun のために。日本語の勉強のために日本へ来ました。日本語の勉強のために日本へ来ました。ために expresses directly the purpose of coming to Japan. Using のに it's going to be like this. But anyway, it's not correct. 日本語を勉強するのにを勉強に日本へ来ました。日本語を勉強するのに日本に来ました。This sounds really strange. In my previous video, number 110 of JOPT N4, I explained detail about noni. It's not possible to use with noni any verbs. It means 来ます you can't use with noni. ために can be used with many verbs. But noni, in this case, there are lots of limitations. 3番目 In this case, you can use noni, but you cannot use ために This camera is handy, useful to take pictures. このカメラは写真を撮ります。撮るのに便利です。このカメラは写真を撮るのに便利です。Sentence sounds really natural and perfect. のに is appropriate when describing the conditions or evaluation. Evaluation in this case, 便利, handy. Purpose of this sentence is to take pictures. To achieve this purpose, this camera is handy. このカメラは便利です。Then
What's gonna happen if I use this sentence using ために? This is not correct, but I'm gonna show you. このカメラは写真を撮るために便利です。このカメラは写真を撮るために便利です。The reason why I cannot use ために in this sentence is because ために emphasizes your purpose, intention, and cannot be paired with an adjective like this, 便利, handy. But if we change 便利 into 買います, then the sentence is gonna be okay. Because the verb 買います to buy. This is the verb that can express your volition, your intention. I bought this camera in order to take pictures. このカメラは写真を撮ります。撮るために買いました。このカメラは写真を撮るために買いました。This sentence, のに cannot be used. It's because のに cannot be used with the verbs such as 買います。It means you cannot say like this. このカメラは写真を撮るのに買いました。これは違います。間違っていますよ。If you want to say のに and the last part the verb, then we must use the verbs such as 使います to use. I use this camera to take pictures. このカメラは写真を撮るのに使います。これは OK、正しいです。We can use ために and 使います。And this is also perfect. このカメラは写真を撮るために使います。You can say the sentence using this verb 使います。You can say のに and ために both are perfect. These were three cases. It means the first, you can use both ために and のに. And the second, only ために. The third, only のに. Now, let's approach different way to learn better. I want to tell you sentences in English. Then let's think which one we should use. I got a visa to travel to Africa. In this sentence, traveling to Africa, this is the clear purpose of getting the visa. The clear purpose, this is ために. The last verb, もらいます to get, to obtain, or to receive. And this もらいます we can't use after のに. We must say this sentence using only ために. アフリカを旅行します。アフリカを旅行するためにビザをもらいました。アフリカを旅行するためにビザをもらいました。We can say the same sentence using noun のために。アフリカ旅行。アフリカ旅行のためにビザをもらいました。アフリカ旅行のためにビザをもらいました。Getting married costs money. Cost money. This indicates the necessity of money as the condition for getting married. This is more appropriate to use のに, not ために. The last verb, it costs, かかります。This one we use always with のにかかります。But we don't use with ために。So we can say this sentence using only with のに。結婚します。結婚するのにお金がかかります。結婚するのにお金がかかります。The same sentence using noun に。結婚にお金がかかります。結婚にお金がかかります。Isn't there any good method to learn kanji? You can use both ために
and noni in this sentence, but only there's a difference in nuance. In the case of tameni, then you ask directly for some method with the goal of mastering kanji and put the emphasis on this purpose. On the other hand, noni focuses on tools, methods, or approaches that would be helpful in the process of learning kanji. 漢字を覚えます。漢字を覚えるために何かいい方法がありませんか？漢字を覚えるために何かいい方法がありませんか？漢字を覚える。漢字を覚えるのに何かいい方法がありませんか？漢字を覚えるのに何かいい方法がありませんか？ A method, way, means 方法 What is this tool used for? In this case, also you can use ために and のに both. ために focuses on the purpose of this tool. It's like, what is this tool designed for? On the other hand, のに and に focuses on practical application, asking specific tasks and usage of this tool. Tool, 道具 for what? 何のために In this case, we pronounce here 何 Also say for what? 何に In this case, we pronounce に何に Please watch my grammar video number 49 of JOPT N4. There I explain very clearly when you must pronounce 何 and in which case 何この道具は何のために使いますか？この道具は何のために使いますか？この道具は何に使いますか？この道具は何に使いますか？ Now a quiz time with 3 translations into Japanese using ために or のに. In the case you can use ために and のに both, then please write them both. 1番目 This book is useful to study Japanese grammar. A book 本 grammar 文法 helpful useful 役に立つ役に立ちます It's not helpful 役に立たない役に立ちません2番目 This is quite similar but a little bit different This book? Yeah, I bought it to study Japanese grammar The verb to buy 買います3番目最後です This pair of scissors is used for cutting flowers. Scissors, a pair of scissors. ハサミ In many occasions, we can also write in Katakana, ハサミ Flowers, 花 cut, 切ります To cut flowers, 花を切ります I hope you understand well how to use ために and のに To understand them really well, you can watch my grammar video 107, and there I explain only about ために in detail. In video number 110, there I explained only about のに and に. So in this video, I focused only the difference between ために and のに. If you like this video, please don't forget to give me like. If you can share my videos with your friends, you can help me a lot. And please subscribe my channel
to learn Japanese with me like this. いかがでしたか？今日はためにとのに、これの違いを勉強しました。私の4級の107の動画では、ためにについて説明しました。そして動画の110番目では、のに、これについて説明してあります。ですから今日のこの動画では、ためにとのに、この違いについて詳しく説明しました。ためにとのに、この2つが両方使える場合もあるし、ためにだけ使えてのには使えない時もあるし、反対にのにだけ使えてためには使えないということがあります。この動画の中で詳しく説明しましたから、よくわかっていただけたと思います。いくつかあなた自身の例文も作ってみると、だんだん違いがはっきりとしてきますよ。ぜひ試してみてください。この動画が役に立ったなと思ってくださったら、ぜひいいねボタンとチャンネル登録も忘れないでくださいね。で、お友達に私の動画、そうもなければ私のチャンネルを紹介してくださったらとても嬉しいです。皆さんの日本語がどんどんレベルアップしていくように私も頑張っています。ですから、ぜひ応援してください。では、また次の動画でお会いできるのをとても楽しみにしています。絶対に来てくださいね。お願いします。じゃあね。またね。